El abecedario. Bienvenidos. En esta serie de videos hablaremos de los distintos sonidos que tienen las letras en español. Comenzaremos con las vocales. Tenemos 5 vocales y su principal característica es que su nombre es igual a su sonido. Algo que más adelante veremos no ocurre con las otras letras. Empecemos entonces. Tenemos A, E, I, O, U. Veamos algunos ejemplos de palabras que comienzan con estas vocales. Comenzamos con la letra A en la palabra avión. Avión. Seguimos con la letra E. Tenemos, por ejemplo, espejo. Espejo. Con la letra I tenemos, por ejemplo, isla. Isla. Con la letra O tenemos oso. Oso. Y finalmente con la letra U, por ejemplo, uva. Uva. En resumen, las vocales son A, E, I, O, U. Si te ha gustado este video, no olvides darle me gusta y seguirnos para más contenido.